bila atin bi ahli dzikri ya Allah Gusti nu maha roman kagungan kautamian maparing nikmat tanpa hitungan ku ahli dzikri ya Allah fakam min qaswatin suliban wa kam min riqatin juliban wa kam min jadabatin juliban fi ahli dzikri ya Allah seunut ashapena dicabut katerasana seunut ashapena disungkingkeun ka Allahna seunut ditarik hapena ditarik Gusti Allahna ngalah usul kamantena ku ahli dzikri ya Allah ataina qalibil qurbi wa asriru bil hubbi wa asri jadabal qalbi bi ahli dzikri ya Allah abisun bin nyuri caket dugi halaman ega tarik hane ahli ku ahli dzikri ya Allah ilahi seluruh yubana wa asrikna bidayatina wa jannatika adhimana bi ahli dzikri ya Allah Gusti tutup kaca sada jensangan dikawitan kana surga abdi